Salam. Salam. Tapuk kama pertangyangan parningotan panaonon ni Tuhan Yesus martangyang nahohom mahita. Amen. Tapuji matuhatta, maride hita sian nomor logu 76 ayat sada dok 2 sada nama sakap. Sada nama sakap di rohaku, di sandok portibion, dan tagamon nasolas rohaku, Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia. Amen. Tabereng ma, iduk ni haporsiao ni, jalan apa ujuk kosa, ima Yesus nama noton parsilangan ni, sikat nilas ni roha, tohap naihihan, so dietong ihailaon. Gabi hudul di siamun ni habangsa ni debata. Paingot-ingot hamu maibana. Napa tahun paraloan si songoni.
dopak ibana sian akka si pardosa, asa unang marnaluja hamu, unang mardate to dimuna martangiang mahita. Ali Tuhan debata, amanami na di banua gijang, asi maroham, di hami halak nagaleon, di idaho nagugudo musunami. Saya taludo hami di bahen, alani hagaleon nami, di baheni hupang ido hami tuho, say pargogoy jala pamonang mahami, maralohon musui, marhite-hite panaonon ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus. Amin. Tapuji matuhata, maredesian nomor 152, Yesus nama morsan. Yesus nama morsan, dosa ni portingion, pangoluhami. Yesus nama morsan, dosa ni portingion, pangoluhami. Yesus nama morsan, dosa ni portingion, say pasonang amin. Amen, amen, amen. Jadi, di arahon Yesus ma na 12 jala di dokma tu nasida. Nanakok mahita tu Jerusalem. Jala tulus ma tu anak ni jolmai sasudena. Na tersurat di akka panurirang. Ai pasahaton ma ibana tu akka parbegu. Gabi isahanna, leaanna, jala tijuranna ma ibana. Dungi mula mangulu ma ibana di ari patuluhon. Alai dang diatu sinasida. Agia otik siani. Nabunido hatai sian rohana sida. Dang diboto nasida na hinatahon nai. Dungi dipisang akka situan ni malim dohot akka parise ma rapot godang. Tidok nasida. Ahama bahenotta. Ay laddo tadda di bahen halak. Molo ita pasobbu ibana porsea ma halak saluhu na tu ibana. Gabe Roma halak Rom. Mangarapas tanota dohot bangsota. Alai hehema sada sian nasida. Ima si Kayafas. Si tuan ni malim di nasa tao ni. Didok matu nasida. Nahurang roha dohamu. Dang dipikiri rohamuna. Deng gaddo mate salak humokop na toropi. Unang laho mago sadok bangsoy. Alai dang sian rohana sadiri di hatao ni. Ala situan ni malim ibana di nasa tao ni. Ubahen di surirakon. Nanang mate ma Yesus humokop bangsoy. Alai tahe nda ada holalaho makokop bangsoy. Alai naeng papungon na akka anak ni debata akka namar serak dope lao pasadahon. Asa ola ni sadari i martup-tup manasida laho mamusa ibana. Alai didok nasida ma unang ma dipestai sotong gutur na toropi. Tapuji matuhatta marede sian buku ede nomor 77 ayat 4 hamu saluhut halak. Di
ono marinari asa dapot pesta Paskai. Sahat ma Yesus tuhuta Betania. Na niinganan ni si Lazarus. Na sinunggul ni Yesus. Sian namate. Jadi di Paulina sida ma di si panganan ujuan di ibana. Si Marta do makobasi. Si Lazarus ma sada dongan na mangat di si. Gabe dibuat si Maria ma sahati miak nardus na arga na somar saor. Dimiahi ma pat ni Yesus. Obuk na ma dibayan mangalapu. Jadi digohi uap ni miaki ma bagasi. Jadi sada sian akasisian na si Judas Iskariot na naeng majeheo ni bana madok buasa so digadi si miaki harga 700 hupang. Bait si lehon nian diakkan apugos. Alain dada napugos sinarihon na. Ubain na dok ibana songoni. Panakko do ibana tehe. Diusung do asi-asi ni halak tu ibana di pasahat puroi. Dungi ninna Yesus ma pasobu ma ibana. Ai di parade doi hira tu ari hata tanopi. Ai totong do adong na pogos di tonga-tonga muna. Jala asal ma olo hamu tarpatongon hamu do na denggat tu nasida. Alayang go ahu dang manotong di hamuna. Itap na tarbaesa do na niulanai. Nama joluani do ibana mamiahi pamatakku. Songon di nama nanom. Situtu do hatakot tu hamu. Unang di dia dilihat portibion. Manang di dia dilihat portibion. Di jami tahun muse barita naulion. Hatahonon na do nang binahin nai gabe baritana. Tapuji matu hata marede sian buku ede nomor pitu Rusia ayat pitu. Dina pojot rohakku. Sai naing matiyogotu, pambainan midia, tu sasude dong aku, Yesus Dungi torang niari nai dibege halak na torop ma naro tu pestai naneng Roma Yesus tu Jerusalem. Jadi dibuat nasida ma akka mare-mare. Laho manomu-nomu ibana uhud ma jauhon. Hosianna. Pinasupasu ma naro marhite goar ni Tuhani. Raja ni Israel. Dungi dapot Yesus ma halode sada. Ima dihuduli hobar tu natar surat. Una kumabiar ale borusion. Ida ma rajam dodonaro. Marsi hudul di anak ni halode. Jala halak parise doho nadeba nasian natoropi madok tu ibana. Orayat tong akasisiami guru. Ale ninna ma mangalusi. Hudok madihamu. Out mauhum nasida. Majojo ma akabatu. Marede mahita, tapuji matu hata marede mahita sian buku ede nomor 23 ayat 5 nalau do biru-birui. Oh Tuhan
alai dibongoti si bolisido si Judas, na margoar Iskariot, sahala sian na 12, gabelaho ibana martup-tup, dohot akka situan ni malim, rapon akka panongganay, manang dia dalan na pasahaton ibana tunasida. Jadi sian las ni rohana sida, marpadad do nasida, mangalehon hepeng tu ibana. Dioloi si Judas mai, jadi dilului mati kinaune pasaton ibana sosian pamotoan ni natoropi. Tapuji matu hatta sian buku edde wal pulsada sada Yesus mual ningolukku. Yesus mual ningolukku, si pangoluton dikir, ay dibunuh musuhku, imahamat deyani, oh manang ni hamagoan, patupahon hangoluan, alani upujian, tung maribu halino. Alai di ari parhobasan parjolo, di pesta paskai, didapoton sisian nama Yesus, akanin nama, tu dia ma patorion nami di ho panganon paskai di pangidoroham. Gabi di dokma, laho ma hamu tu hutai, manopot si anu, dok hamu ma tu ibana. Tona ni gurui, nadapot ne mati kikku. Di homa au sorang. Lau mangan paskai, rap dohot sisiakku. Jadi, saut ma disuruh ibana, sisianna na 2 halak. Jala di dokma tu nasida. Mololau hamu tu huta, pajupang mahamu disi, dohot sada halak na mangusung aik sahudon. Ibana ma ihutok kamu. Tu ibana ma dok hamu. Di dia do bilut inganan. Asa desi hupangan hami paskai. Jadi patudohonon nama tuhamu. Bilut pergijang sada nalabas natipak hinebangan. Disima patore hamu dihita. Jadi borhat masisianna. Dibongoti ma hutai. Jadi jupang nasida ma tutu songon nani dok nai. Gabe di pature ma paskai, asa dung bot ari, Roma Yesus dohot na 12, jadi dinamangan nasida, hehe ma Yesus sian namangani. Ditanggal ma ulosna, dibuat ma basahan, ditapolhon tu ibana. Diuseo ma aek tu sabong, dungi diburi ma patniak kasisianna. Diapusi ma dohot basahanna na tinapolhon nai. Dungi sahat ma ibana tu si Simon Petrus. Jadi didok ma madok ibana. Tung ho male Tuhan mamuripatu. Dungi ni na Jesus mamangalus ibana. Dang dia tu si ho pabenakku. Na tu ho anggun waeng musepe botomui. Dungi didok si Petrus matu ibana. Matua tanoon dang buriomu patu. Dungi nina Jesus mamangalus ibana. Moloso buriokku ho dang partohap ho diau. Dungi nina si Simon Petrus ma. Ale Tuhan, unang maholan patu. Dohot matangan. Dohot ulukku. Gabi didok Jesus matu ibana. Halak nang maridi i dang ikobe burion. Ay nung nga sude ibana iyas. Nang iyas do anggo hamu.
alai dang luhut hamu. Ai ditada do si pasahat ibana, ubay na didok, dang saluhut hamu ias. Asa, dung diburi Jesus pak nasida, dipake ma muse ulos nai, hudul ma ibana didok ma tu nasida. Ai dia tu si hamu do, pabay nak kitu hamu, digowar hamu do au, guru do Tuhan. Jadi, turedo padokmu disi. Ai ido au tutu. Asa, molo au Tuhan, jala guru muna, mamuri pat muna, tamama nang hamu marsiburian pat. Ai sitiruot do huleho Tuhamu. Asa di baik kamu, songon na hubay ni Tuhamu. Na tutu si tutudo na do hokot Tuhamu. Dang ubalga anak somang, sian idukna. Dang sumurung suruan, sian na marsuru ibana. Molo di boto hamui, martua mahamu mangula hotsa. Tapuji matu hatta, marede hita sian buku, edde sarasuel pronom, ayat sada Jehovah do haposaki. Jehovah do haposaki, namang apoy rohaku, napatiur hodalaki, bulus jiban lakaku, sonang totong rohakinon, binay ni debatatu, patig na dolomongku. Jadi, dinamangani nasida nina Jesus ma, situtudo na hudokot Tuhamu. Sada siak kamu, nang pasaton au. Dungi marsa situ ma nasida, gabe dipadok bema tu ibana. Dang datung awi Tuhan. Alaninna mamangalusi. Iai narap dot ahu, manurduk ko tanganna tu parikauan, ido na pasaton au. Tong donian, ujung ni anak di jolmai, songon natar surat hian. Alai, marjea do halak na pasaton anak ni jolmai. Tagonan, unang masanga tubuh ibana tu hasianganon. Alai, adong masa dasian akasisian nai, na hudul jumonok tu ibana. Haholongan ni Jesusi, ima dihilap si Petrus, jadi ninna mamandok ibana. Sukum majo, ise nandok nai. Jadi di pajonok ma tulabung ni Jesus mandok tu ibana. Tuhan, ise gabi dia lu si Jesus ma. Ia tu si hulehon nasa topik. Nahu sornoponon, ima ibana. Jadi di sornopon ma sa topik. Di lehom ma tu Judas Iskariot, anak ni si Simon. Jadi, dung diboduti, dibongoti si bolisima ibana. Dungi, didok Jesus ma tu ibana. Humatop ma ula si lomu. Asa, dung dijalo si Judas nasa topeki, pitorlaho do ibana tu balian. Ale borngin ma ujui. Tapuji ma tu hatta, marede mahita, sian buku edde, nomor 177 ayat 4, saya mulak. Sai mulak, ay nasonang maho, molose sa dosang, jablasang rohan,
Jadi dinamangani nasida, dihisat Yesus ma roti, dipasu-pasu ma, diponggoli ma, jala diparlehon ma, tuaka sisianna, huhut ma didok, jalo hamu, pangak kamu, dagikku doon. Dungi dihidak ma panginumani, didok ma mauleate. Dilehon ma tu nasida, huhut ma didok, sude hamu manginum siani, ay mudar hudoon, mudar parpadanani, nani usehon humokop torop, baen hasesani dosa. Alay hudok ma tuhamu, naso tu pabe inumokku, ola nion, sian parbue ni hau angguri, sah rodi arisogot. Disima inumokku nai baru, rap dot hamu di harajaun ni damang. Tapuji matu hatta marede hitasian buku ede nomor 150 ayat 4. O Yesus naung sineat. Jadi dung lelehon nasida, ede puji-pujiani, ruar manasida, tu dolok jetun. Disima di dok Yesus tu nasida, saluhut dohamu naing tergasip, mida au di nasabor nginon. Aina tersurat do, lo butakku ma parmahani, gabi marserak ma biru-biru, nasa punguani. Alai ni nasi Petrus ma mangalusi ibana. Agia sude nasida tergasip midaho, anggoahu naso tupa tergasip. Alai ni na Yesus mamado ibana. Oh Simon, Simon, nunga dipangido si bolis naing segion na hamu, songon dahanon. Alai audo manangnya koko, unang mitop hapor siami. Jadi dung mulak sogot roham, pargogoi ma rohani akaha anggim. Alai ni nasi Petrus mamado ibana. Tuhan, nahobas doahu, madongani ho, tuhurungan nang tuhamate ape. Ale ni na Yesus ma, hudok ma tuho Petrus, dang martahuak manup sabor nginon, so jolo tulu hali so ada honommu, na so tinadam au. Marede tapuji ma tuhata, marede mahita sian buku ede nomor 110 ayat 1 dot ayat 2. Dameni dibatana sumurung sian saluhut naruha, ima mangaramuti hati-hati dohot pikiranmu nabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhani.
Amin. Uriani Tuhata, onma borngin parjulo, dihita na patupa partangangan pasun. Alay-ala situasi dohot kondisi, dang boy hitarapak di gereja, alay tapatupa ibadah pasion tolu borngin padudut, marhite live streaming. Orasma di damang dainang nangakayanakon nami namadohoti ibadah live streaming di tunga-tunga di bagasta di bagasan Boronginon di pasu-pasu tuhatama kita namadohoti ibadah live streaming di pasion parjulo di bagasan Boronginon. Laos taripun ma marhitesian hata ini bata dinata ihut-ihut nakin panaonon ni Tuhan Yesus Kristus lahumokop hita ima wenet hami sian Roma bidopat mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat 5. Roma bidopat mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat 5. Abraham dibenarkan karena iman. Jadi apakah akan kita katakan tentang Abraham? Bapak leluhur jasmani kita. Sebab jikalau Abraham dibenarkan karena perbuatannya, maka ia beroleh dasar untuk bermegah, tetapi tidak di hadapan Allah. Sebab apakah dikatakan nats kitab suci, lalu percayalah Abraham kepada Tuhan, dan Tuhan memperhitungkan hal itu kepadanya sebagai kebenaran. Kalau ada orang yang bekerja, upahnya tidak diperhitungkan sebagai hadiah, tetapi sebagai haknya. Tetapi kalau ada orang yang tidak bekerja, namun percaya kepada Dia yang membenarkan orang durhaka, imannya diperhitungkan menjadi kebenaran. Demikian firman Tuhan, saudara-saudaraku yang kekasih, di dalam nama Tuhan kita Yesus Kristus, Abraham dibenarkan oleh Allah. Abraham dibenarkan oleh Allah. Dengan cara apa Allah membenarkan Abraham? Apakah karena perbuatannya yang baik? Atau karena Allah sendiri? Sebahagian jemaat Roma mengatakan tidak. Paulus, sebahagian daripada jemaat Roma mengatakan bahwa karena perbuatan baik oleh Abraham sendiri. Tetapi Paulus mengatakan tidak. Karena kita membaca tadi apa yang tertulis dalam Kejadian pasal 15 ayat 6. Itu yang kita baca tadi. Lalu percayalah Abraham kepada Tuhan, maka Tuhan memperhitungkan hal itu kepadanya sebagai kebenaran. Lalu percayalah Abraham kepada Tuhan, maka Tuhan memperhitungkan hal itu kepadanya sebagai kebenaran. Disinilah pertama sekali digunakan kata percaya. Pertama sekali digunakan kata iman. Dan yang dihubungkan dengan pembenaran. Paulus, ibu bapa dan saudara-saudaraku yang kekasih, mau menegaskan bahwa Bapa leluhur yang kita puja itu
pun dibenarkan bukan oleh perbuatannya, melainkan oleh imannya. Artinya hubungan kita dengan Allah menjadi benar, hubungan kita dengan Allah baik dan berkenan kepada Tuhan bukan karena kita baik, tetapi hanya karena iman. Bukan karena perbuatan-perbuatan kita baik, tetapi hanya karena iman. Dengan demikian ditegaskan bahwa kita dapat dibenarkan bukan karena melakukan hukum Taurat, tetapi hanya karena kasih karunia Allah di dalam Yesus Kristus. Ada yang menarik Ibu Bapak dan saudara-saudaraku yang kekasih, melalui firman Tuhan yang kita baca dalam Pasion pertama ini. Ada 6 kali kata diperhitungkan. Istilah ini dari istilah akuntansi. Kalau dikatakan diperhitungkan, menunjukkan bahwa kita dibenarkan bukan akibat perhitungan atau penambahan dan pengurangan antara perbuatan baik dan dosa kita. Jelas dikatakan tadi hasil pekerjaan atau waktu kerjanya. Seseorang itu menerima upahnya. Dari hasil kerjanya, berapa lama dia bekerja, disitulah dia mendapatkan upah dari apa yang dia kerjakan. Sementara kasih karunia adalah yang diterima seorang bukan karena usahanya, tetapi itu hanya karena diberikan. Jadi kalau seseorang itu menerima upah, kalau 3 hari dia bekerja, 3 hari diberikan upahnya. Tetapi kasih Allah itu bukan karena usaha, tetapi dikatakan karena diberikan. Dan itu cuma-cuma diberikan. Dan dikatakan itu sebagai hadiah. Demikianlah Ibu Bapak dan saudara-saudaraku yang kekasih, pembenaran kita. Jadi bukan karena usaha, bukan karena pekerjaan kita, bukan karena perhitungan perbuatan baik kita, atau kita katakan bukan karena kita melakukan hukum Taurat Tuhan, bukan. Tetapi semata-mata karena pemberian, semata-mata karena hadiah, grace, anugerah, kasih karunia Allah semata. Kasih karunia itu diberikan Allah kepada kita di dalam Tuhan Yesus Kristus, Anak Allah yang mau mengorbankan dirinya di kayu salib untuk menggantikan kita. Darahnya yang tercurah diberikan untuk melunasi seluruh hutang dosa kita dan membuat perdamaian kita dengan Allah. Melalui kebangkitannya, dibukanya jalan kita kembali kepada Allah. Dan salibnya lah yang menjadi jembatan kita menuju surga. Salib Yesus Kristus itulah yang menjadi jembatan bagi kita untuk menuju surga. Semuanya itu diberikan kepada kita gratis. Semuanya itu diberikan kepada kita gratia, tanpa bayar. Tetapi dikatakan yang perlu kita lakukan hanyalah beriman. Hanya itu yang perlu.
beriman, percaya, menerima Yesus menjadi juru selamat kita. Itulah kasih karunia. Kasih karunia itulah yang kita terima melalui iman. Kasih karunia Tuhan Yesus Kristus yang mau mati di kayu salib, itulah yang kita terima. Supaya kita beriman. Dan disitulah kita dikatakan mendapatkan kasih karunia melalui pembenaran, melalui penebusan, melalui keselamatan. Ibu bapak dan saudara-saudaraku yang kekasih, yang mengikuti ibadah di gedung ini, demikian juga melalui live streaming di rumah kita masing-masing. Ketika kita menerima kasih karunia Tuhan Yesus Kristus, apa makna yang perlu kita imani? Apa makna yang perlu untuk kita imani melalui firman Tuhan yang sudah kita dengar pada malam hari ini? Kenapa itu penting? Karena hanya beberapa hari lagi kita akan tiba kepada Jumat Agung. Beberapa hari lagi kita akan tiba kepada Jumat Agung. Firman Tuhan ini mau mengingatkan kita betapa kita harus mengucap syukur atas pengorbanan Yesus Kristus. Boleh kita bayangkan, ibu bapak dan saudara-saudaraku yang kekasih, bila Tuhan membenarkan kita dan memperhitungkan kita melalui perbuatan-perbuatan, melalui usaha-usaha kita, apakah ada di antara kita yang selamat? Saya rasa tidak ada di antara kita yang selamat. Pasti tidak ada di antara kita yang selamat. Pasti semua kita tetap tinggal di dalam dosa. Pasti kita tetap terhukum. Pasti kita penghuni neraka. Untunglah ada kasih karunia Tuhan melalui kematian Yesus Kristus di kayu salib. Karena itulah di ibadah Pasion pertama ini kita hendaknya semakin menyadari, bukan hanya menyadari, tetapi bagaimana kita menghidupi betapa luar biasanya kasih karunia Tuhan Yesus Kristus itu dalam kehidupan kita. Betapa luar biasanya anugerah Yesus itu di dalam kehidupan kita. Hendaklah kita meniru John Newton yang begitu mengagumi kasih karunia itu, sehingga dia menciptakan lagu yang sangat terkenal, Amazing Grace. Kalau kita baca, kita buka buku nyanyian Kidung Jemaat nomor 40 itu. Ajak benar anugerah pemburu hidupku, ku hilang buta bercela, olehnya ku sembuh. Itu yang diciptakan oleh John Newton. Mengagumi kasih karunia Tuhan. Bukan itu saja ibu bapak dan saudara-saudaraku yang kekasih.
Ada seorang tokoh yang bernama Philip. Ada buku yang dia tulis yang berjudul Buku Keajaiban Kasih Karunia. Ini buku yang ditulis oleh Philip, Buku Keajaiban Kasih Karunia. Mengatakan hanya karena anugerah itu kita datang ke gereja. Karena anugerah itulah kita datang ke gereja. Mengapa orang datang ke gereja? Mengapa orang harus beribadah? Mengapa kita harus melakukan passion? Dia katakan hanya karena dia lapar akan kasih karunia Allah. Makanya dia datang beribadah kepada Allah di gereja. Makanya dia mengikuti ibadah-ibadah passion. Karena dia lapar akan kasih karunia. Kalaupun kita dapat melakukan segala sesuatu untuk membuat hidup ini lebih baik, tetapi dunia tidak dapat menawarkan kasih karunia. Dunia ini tidak dapat menawarkan kasih karunia. Hanya Allah lah yang dapat memberikannya. Dan itulah yang ditawarkan gereja. Dan itulah yang dibutuhkan oleh manusia. Dengan kasih karunia kita bisa bersuka cita karena kasih karunia itu mengatakan Allah tetap mengasihi saya, Allah tetap menerima saya, Allah tetap memeluk saya. Dan tidak pernah melepaskan saya. Walau Allah tidak begitu berkesan dengan hidup saya. Karena bukan hidup atau perilaku saya yang menentukan keselamatan saya. Tetapi yang menentukan keselamatan kita hanyalah kasih karunia-Nya. Dengan iman itulah kita disebut anak-anak Abraham. Dengan iman itulah kita disebut anak-anak Abraham. Bukan karena hubungan darah. Sama seperti Abraham yang dibenarkan hanya karena dia beriman. Abraham itu dibenarkan karena dia beriman. Demikian juga dengan kita dibenarkan hanya karena iman. Mungkin ada pertanyaan kepada kita. Kalau begitu, apa gunanya kita melakukan yang baik? Apa gunanya kita berbuat baik? Ingatlah ketika itu kita lakukan, itulah merupakan buah dari iman kita. Perbuatan baik itu, melakukan kebaikan-kebaikan itu buah dari iman kita. Yang membuktikan bahwa kita benar-benar sudah menerima Tuhan Yesus Kristus sebagai juru selamat kita. Tuhan Yesus memberkati setiap perenungan kita. Ketika kita menghayati, merenungkan sampai kepada Jumat Agung nantinya, di mana Yesus mati di kayu salib untuk menebus dosa-dosa kita. Kita diselamatkan karena iman kepada Yesus Kristus. Amin. Kita berdoa. Mauliate marohanami dihoale Tuhan. Marhite sian hatam naung takas taripar di tengah-tengah ni punguan nami. Marhite ibadah pasion parjolo di bagasan Boronginon. Molope hupai huti-hut hami. Panaonon ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Laho humokop hami. Adorang sahat hami tu Jumat Agung. Dada alani pangalaho nami. Dada alani pabahenan nami. Alai saluhutna ala asi do tolong ni rohamdo. Ubain nama lua hami siad dosa nang hamatiani. Ima paposon rohanami Tuhan.
molo marningot hame di panaunon ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Di minggu-minggu pasion, manang di piga-piga arion, na pinatupani huriam. Upakilala ho kami ma, pakokobon ni anakmu Tuhan Yesus Kristus, di ngolo nami. Gabelam hot hapor siyaon nami, mauliante madi ho Tuhan. Pasu-pasu masaluhna ruas ni huriam, sian namit-mit sahat rodina magudang. Manang di dia pe di bagason o bason. Mangasaho nasi dohot holong ni roham mahami. Mangulaho na kaulaw na dinggan. Di parsauran nami si ganupari. Mariti Yesus Kristus martangiak kami tu adopanmu. Amin. Mari di mahita laos taparadima piliata jala tapasahak mai marhite rekening ni huriata manang tuaka amata parhalado sektor sada satu sektor opat. Mari dihita. O Jesusku, tugangmu, romar sombah rohakon, sai terpuji, sai terpuji, Bapa malum tonikon. Tunggipahatmu, O Jesusku, sol lagu rohaki, tangisanku, nadinahmu, abad jadi rohaki. Rap mahita martangiang ditangiang ali amanami. Ali amanami na di Banua Gijang, sai pinerbadia ma goarmu, sai Roma harajaunmu, sai saut malomo ni roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang. Leon matuhami sadarion hangoluan siapari, sesa madosanami songon panesanami, tidusa nidongan namardusa tuhami. Unak kami tugihon tu pangunjunan. Ay hona puna. Rodi hasangapun saliling nililingna. Amin. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasaurhon ma damena tu todim. Amin. Amen, amen, Oras ma dihita saluhutna manami dohot inanami nama dohot ibadah live streaming di tengah-tengah ibagasta terus ma tapai huti utamang panaunon ni Tuhan Yesus Kristus lahu mokop kita di hari marsugut saat rodi hari Kamis mau lihat ma di haradiota Shalom.